mametse lenaneo la Makgulong A Matala metsotso e 23 hantle fela ka morago ra ya borobonga. Mommamedi ka jeno khara lenaneo lena ke tla ba le moruti matebesi la kaje ka jeno ke tla be ke hula le moruti la kaje o ske wa fetwa lehodimo ha lehodimo le lokile lehodimo lona le lokile khotso hai lehodimo le lokile le haole jwang lehodimo le lokile mommamedi metsotso e 28 ka morao hora ya borobonga pula yana ho wena ya lentsileng hona jwale kganna hantle hlompha melao ya tsela ke a o kopa yana pula metsela tse ngata ha di hantle ke a o kopa fihla lapeng o phela fihla moo ya nteng o ntse o phela ke a o kopa mo roboto di sa sebetseng teng ha e chate koloi ya hao ha e chate e chatise ngwaneso motho motle ho na le ntho e o tlileng pelo ya ka ho na le ntho e shapileng pelo ya ka ha bohloko ke swabile le lehodimo le swabile hey ke bone moetapele e mong ho marang-rang mona ditlaleo di re o theoha ka Klerksdorp mommamedi hobaneng ha motho a le ketsong tsa hae tse private a ikuka ditshwantsho ibi di tla hlahella mona ho marang-rang mme ke bona nthwena haholo e etswa ke bontate ke bona banna ba kene e seng banna kaofela empa ke bona banna ba bang ba kene ho marang-rang ka ketso tse swabisang ka ketso tse nyontshang ka ketso tse lokelang ho tshwaelwa ka mathe mommamedi motho ha le ketsong tsa ka kamoreng ha le ketsong tsa ka phapusing hobaneng a ikuka ditshwantsho why how Jesu a ko potlake utle Jesu a ko potlake utle motho ya bupilweng ka setshwantsho sa hao ke enwa o re etsetsa mehlolo mommamedi a ke so bone ntho e jwalo bophelong baka ha e sale ke tswalwa ke qala ho bona ntho e jwalo mme be ka batho wa keke banna ba fetisa ditlhong tsena tse tjena ho marang-rang tsa nna tsa kena tsa bonwa le ke bana ke qala ho bona gore batho ba seng ba sa tshabise mmele ya bona ka tsela ye tjena mona ke hasetsa ngwana motho e motsho mona ke hasetsa ngwana motho e motsho ke qala ho bona batho ba se ba sa tshabisi tempele ya modimo motho a etsa ketso tse jwalo ho tloha mono di ye social mediaeng sis man sis he boikanyo hoja wa bona
wena ngotsi bile hoja wa bona ntho e swabisang jwalo platformong tsena tsa marang-rang. Ke swabile man gore bana ba bona mama swabi a jwalo ditlhong tse jwalo ebile ke a tšhesa momamedi ke o swaba motho a tlo ipitsa moetapele ebe moetapele wa what e itseng a tlo hlahisa ntho tse jwalo a sore bana ha ba ya e bona nthwena empa kere hona jwale ntho e jwalo e ska ntse e fitiswa hle bathong ba ke a le kopa le ska la fitisa manyala a jwalo monko o jwalo wa manyala ntho e jwalo e ska ya fitiswa ha ke tsebe rena batho ba batlang boetapeleng ha ke tsebe rena motho ba batlang boetapeleng mo wa sebetsang le bana a sebetsang le batho ba baholo a sebetsang le setšhaba ka kakaretso a ne kore ho no mathe a ikuke mefuta e jwalo ya ditshwantsho monna ha ntate ke tshobolo kire tšhobolonke tšhobolopi go ya fofa fela ke tšhobolompe ke tšhobolopi ke tšhobolomperempere ke tšhobolompitlempitli ke tšhobolonkerenkere ke tšhobolontofonkirampedentoti nkikilakana matatototo palatitititi poropipipatatate ha ke tsebe gore na ha o itseba gore ha o itseba gore ha o itseba tloela ho ya boetapeleng o batla gore be moetapele o hlahelle le mona dintho mona di placardeng tsa boetapele ka boitshwaro bo jwalo bo nkgang bo bodileng jwalo man wa tswa e ka re nka moletsetsa hona jwale mothieno e ka re nka tshwara mohala ka moletsetsa hona jwale man ka mmotsa gore o etsa eng ha etsa ntwe e bolelang ntwena a yentseng e bo hobaneng ana etsa mo mamedi ha ke tse bobaneng ho rona tshaba se setso gore social media e entse batho ba bang e be ka hlotsa bona ha di sa tshwara hanta ke tsebe why oh god modimo jesu hobaneng social media e re entse mo mamedi kore ntwena ya batho ya hore ke shoota ke batla batho ba mpone hona le mosadi ya ngotse mbuka wa ha hooks mosadi ya ngotse mbuka ena o sa tswa hlokala hona jwale buka ena ya hae ke 2000 rand ha o e reka ka 2000 buka ya mosadi eno ke re ho wena ha o e reka ke 2000 rand buka eo ya mosadi eno mo wa buang teng ka monna wa motho e motso o bua ka ena o tlo America o fihla kwano Africa o bua ka monna wa motho e motso buka ena ha ke tsebe rena bontate na kong ba na le hona hore ba ke ba batle bukena ba e bale ke kete tse pedi ke na le yona ke le ka e bala le hona jwale ke ntse ke e bala e bua ka monna wa motho e motso ntho tse bua mono ke mosadi enwa ke di nnete tsena tse o re di bonang hona jwale ke di nnete tse o re di bonang hona jwale gore le America o ntse o etsala tsona ntho tsena ka rona banna ba batho ba batso yes mmele wa motho ke tempele man ya modimo ha o etsa ntho tsa o tse private ntho tsa dikamereng ntho tsa mesamo ntho tsa kae hobaneng o inka setshwantsho gore o hlahelle o bonwe ke mang kapa mang a tsebe
gore wena o etsa eng go baneng go le jalo ntho tse le kunutu tse jwalo tse private tse jwalo mosadi enwa wa motho e motsho o bua ka banna ba batho ba batsho ke rata go kopa ke a kopa go tšhaba sesetso bontate ha re ke re faneng ka tsela e nepagetseng ha re ke re faneng ka tsela e ke nnete motho o tla di etsa diphoso bophelong empa ke re batleng tsela tse nepagetseng ha ke batle gore bana ba bone ditlhong tseo ke ileng ka di bona mme ke utlwile lore mokga wa habo o mmeletse ka thoko ke utlwile lore mokga wa habo o ile wa nka qeto e potlakileng gore ba mmehele ka thoko ka diketso tse jwalo tse swabisang jwalo tse nyonyehang jwalo manyala jwalo boitshwaro bo hlephileng jwalo boitshwaro bo nkgang jwalo seriti sa rona bontate se fedile seriti sa bontate se fedile seriti sa bontate se a fela seriti sa rona bontate se tlonkha ha re sa thibi boitshwaro bo hlephileng bo ka reng bona seriti sa rona bontate se tlonkha se tlo bola ha ke tsebe gore na e tswa kae ntho ena ya gore o fumane gore jwale bonta gore ha ke tsebe e tswa kae ye ke a e tshaba social media che ye ke a o tshaba social media gore ntho tsa etsahalang moo tsa etswang ke rona ka jeno gore ka hara social media o fumana boitshwaro bo bo makatsang le lehodimo o fumana le ngwanana a jaiva mojaivo o mong a le tjena fela a ke etsa matsofe a le tjena fela ha qetile ha ntsa jaiva ntho tseo ba di jaiva a ba bile a paqama a sheba udimo jwale a bitsa scissors kick engwe ya mhlolo a bitsa scissors kick engwe ya mhlolo a kora goal engwe ya mhlolo scissors kick ebe wa itseba motho e montle o fumane a bitsa scissors kick ya mhlolo o fumane lotuleleng le Bergman Square ha o roa le thiba lotulena o fumane lotuleleng le Mkopozi Square ele Bergman le Mkopozi ma khore lotulena le itse Bergman lena la re Mkopozi wow getso ya ba tsatsile le modimo re ke swabile go baneng ke ntse sa bule morena ya ba modimo wa swaba ka tsatsile leng a re go baneng ke ntse motho enwa morena go baneng ke ntse gore motho enwa a ikamahanye le batho go baneng kile ka etsa motho enwa a imatahanye le batho go baneng kile ka etsa motho enwa e be yena moetapele wa batho go baneng kile ka etsa motho enwa a be haufi le batho o morena momamedi jo ha e sa le bophelong baka ke qala go bona ntho e tsena ke dilemo tseo ke leng mona ka tsona tsena tse 40 ke le sebuhudi ke le ka mra microphone ke qala go bona ntho e jwalo ke a qala mme bile ke a qetela ke a gola ho wena moahi wa Matlotsane
Ho ena mo ai wa Klerksdorp. Phephi. Ke kao ke bile ke ntshang mmino ko bapalang tlasa ntswe laka. Ho bontate kaofela ba boneng manyalana. Re lokela ho ema ka maoto re kgaleme. Re lokela ho ema ka maoto re kgaleme. Re tsebe ho sireletsa bana ba rona. Re tsebe ho sireletsa bana ba banana. Re tsebe ho sireletsa le maqhekwana a rona. Re sireletse le bana ba rona ba bashemane. Ke swabile. Mme ke re ho lona a se nna fela ntate ya swabileng. Phephi. Bontate kaofela ba swabile. Ha ba tsebe hore na ba iketseng, ha ba tsebe hore na ba ipata kae. Ha ba tsebe hore na ba balehele kae. Ha e mong wa bona a etsa se ka reng sena. Ebile se hlahella jwalo ho marang-rang a le boetapele. A le boetapele. A le boetapele. Tshwarelo hle. Ntho tse ka reng tseo di a nyonyeha di a ilo bopa setjhaba. Ha di a ilo bopa setjhaba. Di etsa hore setjhaba se fellwe ke tshepo ho boetapele. Hore moetapele a jwang eo ke tsontsa tse private di tlamehang hore di hlahelle jwalo pontsheng pepeneneng. Ho ya swabisa ebile o utlwisa bohloko bo tibileng. Ke dumellana le mmena ya seng a re siile lefatsheng wa huksa. Ya neng a bua ka rona bontate. Buka ya hae ke 2,000 ha o e reka. O tlameha hore wa roane le 2,000 rand ha o reka buka ya hae. Mme dinnete tse wa di buang ke tsona tsena. Ke tsona ke yona a re ke yona ntho he e tsejwang ke batho bana. A re o tlo America o ya kena Afrika. O tla fumana banna ba dutse ba kopane ba ithorisa ka re na le bothata makeisheneng a rona. Re na le bothata metseng ya rona. Re na le bothata le ditoropo moo dulang bana ba rona. O fumana ntate a tsamaya hanyane ka koloi ya hae. A bila a nka bana, a palamisa bana, a nka bana ba banyane. A nka bana ba banyane. Hoba le bona bana ho ya noa, ho ya taua. Ho ya noa, ho ya taua. Bana ba rona
re na le bothata jwalo bothata bona jwale bo beselletswa ke a bana ba bona motho ya leng boetapeleng a hlahella ho marang-rang a etsa ntho tse jwalo gore motho a itsoka jwalo itsoke wena o itsoke hohle mo itsokang teng sho Ntho. Au, ntatela kaje. Ha ema. Ntho. Ho etsahalang lefatsheng? Ho etsahalang moruti wa ka? Motho a itsoka. Ho ya swabisa. Motho a itsoka. Ho ya swabisa. Ho ya tlontlolla. Ntate Motaung. Kakata hle ho sengoda la rena le bothata ba dikgokahano fela ko fa sebaka ntate wa ka hore buka dibuka e reng. Re go dumedisa mmoho le momamedi. Ke mametse how allow phetheha le Makgulong. Moruti wa ka hle. O buile ka mosadi wa America. Hallelujah. Ya ile ngaba le nako. A ngola ka monna wa mothemo. Kakata hle monna betsa. Mosadi yona Ntho e motseng. Taulina nhatsetsa mala. Ya man. Hari shaba jwalo ka batho. One minute. Hallelujah. Mme ntho sanya ha ikena le reng. Le tšhelete a rena yona. A re le tšhelete ha rena yona. Hobane re shebile ntho e. Ya. Re tumme ka ntho e. Hai man, hey. Re ikgantsha ka ntho e. Moruti. Re ipabola ka ntho e. Man, la kaje. Empa tšhelete Ha rena yona. ha rena yona. O tsho jwalo bukeng ya ha. Mosadi yona ha ya taba le motho wa ho tsoa. Ona ke le position ka setšhaba ke ditšhelete tsona di ke nkgoe. Go le ikgantsha ka ntho e. Amen. Ntate Motaung. Ntho e buileng. Ntho e Afrika Borwa e boneng. Ntho lefatshe le boneng. Ba ngopotsa saule ka le matsatsi. Bua moruti wa ka. Modimo a re ho yena ke o fa Amaleke. Moruti. Ile tsa Amaleke. O ka ifinita. Yes sir. O ka iqeta. Ko fa yona Amaleke. E matsong a hao Amaleke inke. Le ha setjhaba sa hao se le penyane wa Amaleke. Hallelujah. Empa o file yona. Hallelujah. Empa taba gore o ska ba hapa letho. O ska ba wa hapa letho. Whoa. O ska ba letho. Amen. Ho Amaleke. Amen. O tsamaya saule. O etse mosebetsi. Tsamaya. Moetapele ke mang? Hallelujah. Saule a kgahlwa. A kgahlwa Saul. Saule a lebala ditaelo. Kakata. Modimo re ke swabile. Ke ne ke kgethile wena. Ke ne ke kgethile wena. Yes. Empa ke swabile. Hallelujah. Hobaneng ko beile morena? Hobaneng ko beile boetapele? No. Ke swabile. Ke swabile. Ntate Motaung. Setjhaba se swabile. Setjhaba se swabile.
ka moetapele ka ntho tse jwalo. Morutila kaje a gore ko tshware hanyane ke tle ke le ka qheka le leng mona gobane o tsama o kgawa re bona rena ka qheka lena go keke halokana a gore ke le ka qheka le leng kwano. Ei momamedi ai dikgokano tsena o tima ai Modimo o fa Saule Amaleke ebile o mo fa le ditaelo o re ke eo Amaleke matsong a hao ba mamele Saule ha ke tsebo baneng re sa mamele ha ke tsebe ho tla jwang motho motle o re motho ha fuwa dikeletso ha bontshwa tsela motho a ske a mamela a re ba ntloile ha ba mpatle ha ba nthate ha bontshwa tsela a bolellwa nnete nnete ya hlaba bathong nnete ya hlaba motho ha bolellwa a bolellwa nnete ba mmolella taba se fatla mahlo ai motho a utlwi ha re ra di tshaba dikeletso re a di tshaba dikeletso re a tshaba ho bolellwa nnete tlo ditoropong mona wena momamedi o tlo bona mehlolo o nahane ka nako ena hoseng ka nako re le nthapelong re le khara Makgulong A Matala kopana le bana ba banyane ba banana ba tauwe a nkgarwaza a re phu kopana le ngwana moshemane monyane dilemong a sa buswa ke rwaza ngwana monyane dilemong a buswa ke motintolo ngwana a bole leleme a le monya le bole ha bua le wena mona ho nkga hore we ha bua le wena ka re hi wa re ho ebe ka o ka tshojwalo ho yena ha re hi o re ho ke tsebe rena ho etsa ko rena le bothata momamedi ha re sa eme ka maoto tšhaba se setsho a sonsneo abstandi ke tsietsi ha re sa eme ka maoto ra sebedisa ntho e bitswang kgalemo ra kgalemela ka thata re tsietsing ke a bolella re tsietsing bokamoso ba rona bo le rotho bokamoso ba rona bo le rotho bokamoso ba rona bo le rotho hoseng o kopana le bana ba banyane hampe dilemong le bosiu o kopana le bana ba banyane dilemong se rati sena se fihlileng ha bohloko baneng ba rona jwala ka jano kopana le bana ba rona ditrateng mona dihukung tsa ditrata hohle ka tsama hohle ka ro Afrika Borwa hona le peipi engwe ba itsubang le a itseba ene tshelwang ka metsi le a itseba o bona o ile ntho ile fashion ena ya di fashion ya dinaheng tse dingwe lo bona rona ba idumela peipi yona ha ba idumela
eo bana ba rona ba ipeipang ka ke bana ba banana king o tla fumana bana ba rona ba bile ba beile dimpa tsena ka ntle maria tjena ho bata o fumane ba futhumatswa ke baby ena musikwane Jesu morena Jesu o kahle ha o Jesu wa Nazareta ha o potlake hle morena o tle re tsietse ntate la kaje ntate Matau ke a leboha ntate me re ko fe sebaka ngwana mme jwalo khano so butsi bukeng e kholo ntate Matau moruti wa ka ntate Matau kakata ile ka ba le monyetla hantse ke dutse kantoro mane ofisa mosadi moholo e mong moruti wa ka ha fisa ho nna antshela ka meyogo ha o tshela ka meyogo ke re ho etsahala eng a re moruti la kaje ke ile ka fa taba ya ka batho a re taba ya ka ke ile ka etsa phoso ka e fa batho o la kaje ke re ho etsahala eng ya hle a re mpona ke le tjena ko bani taba ya ka ke ile ka e fa motho ile batho ai ke batla ho utlwisisa hore na bothata bo kae ya hle ke etse ho kae ya hle ho ntsa re taba ya ka ke file motho taba ya ka ke file motho ntate Matau ntho ya nkgathatsa haholo amen and amen kuba taba ya hao ha o e fa motho ha e sale ya hao ha o e fa motho ha e sale ya hao e sale ya lona hallelujah kuba le taba ya hao ha o e fa motho ha e sale ho lona e se e phatlaletsa ntate wa ka nthona ntate Matau ya nkisa bukeng ya Jobo amen kgaolong ya bohlano temaneng ya borobedi Jobo 5 temana ke ya borobedi mona ntate Matau Jobo o re hoja ka nka taba ya ka oh yes ka e bela modimo ntate hoja ke nkile bonna ba ka ikatametsa ho morena hoja ka ikatametsa ho modimo ka nka taba ya ka ka e fa modimo hallelujah e ka ba tena tse ngata di le siko amen ntate Matau mosheng hona moruti wa ka Makgulong A Matala a bua taba e thabehang banna le basadi ka kwanyaga taba tsa bona ba di file batho amen maphelo a bona a sanitane maphelo a bona maphelo a bona thubehile maphelo a bona thubehile goba taba ya bona ba e file moo Sobori, Hosanna, ile ka ikatale, kankataya, ka ilehela yena, ka ke setjena. hoja ke ile ka nka taba ya ka ka e fa modimo ka e fa modimo ka se ka e fa motho ka se fa motho
E ka be ke se mo ke leng teng ka jeno. Ntate Motau. Ho Go le motho ka jeno. Ye me itandike. Le go ya kwala. O itshula. O ba we feel. Mommamedi ya motle. Re tla ema mona ka jeno le ntate moruti la kaje. Hore ho ja taba yeo na le yona. Wa ifa modimo wa ske wa ifa motho. E ka be o salle. Jolo kaolla letsatsing lena. Ho ja o ile wa ikatametsa. Pela modimo. E ka be o salle. Walla ka jeno ba nile wa ikatametsa haholo pela motho. O batho. Bona ka jeno. Ka moo setjhaba sa matlotsane se ileng sa ikatametsa ka teng. Ho motho. Empa ka jeno ba shebile fatshe ba ratla ra swaba. Ratla ra swaba. Hoja. Hoja. Ntate moruti la kaje. Ntate Motau. Ano dumela ke ne ke bile ko fa ditemana tse ngata tse ntseng di kena mona tseo mommamedi a di balang a batlang ho di utlwisisa ha re se re di beha ka tsela ena hore na di jwang empa ho tla loka nakong e tlang ke a leboha Matebesi la kaje. Hoja ka ikatametsa ho modimo. Ka mo fata ba yaka. Ka mo fata ba yaka. Nka be ke se mo ke leng teng. E ka be ke se mo ke leng teng ka jeno. Amen. Amen. Motho e motle ke a tseba ditemana tsa wa di romela ka nako ena. Empa ka baka la bothata bo re hlaetseng ka jeno ba dikgokanyo kerekeng ka mora maine thaba di mahlwa thaba di mohudi. Tima e mo etseditse mohlolona wa haesale phephi man phephi momamedi re kopa tshwarelo. O le hodimo lona le lokile. Le hodimo lona le lokile. Le loketse rona kaofela. Empa le hodimo le a swaba. Le swabise ke tseo re di etsang. Le ikatametsa haholo pela motho. O mo feta ba ya hao. Ebile re ho senyehile. Ebile re ho senyehile. O ikatametsa o yena mo fe sebaka sa hore monna ke wena yenwa he. Re etelle pele. Ho bo senyeha. Hoja. Jolo jobo. Mommamedi ya ratehang. Moruti la kajo la re fa ho Jobo 5 verse 8. Atenna kile ka tshwara buka ya mmenwa wa hooks. Eo moruti la kajo le yena a ileng a bala buka ya hae. Ha re rata dintho tse itseng. Re sena le tjhelete. Ara motho a tlameha hore a thele batho ba ba mesebetsi. Ba le buka ena. O tla ba mathisa nako se ntshwere ke ne ke re ke a o jwetsa. Lenaneo lena o ka iphumanela lona. Bakeng sa ho bapatsa ho Lesedi FM ho bobebe e ka ba radiong kapa ho di-social media tsa rona. Ngola email mme o e romele ho sales@lesedifm.co.za. Lesedi FM ke molelo. Lesedi FM, que molel,